Hola, buenas tardes. Aunque ahora mismo no hay nadie conectado, pues voy a grabar la sesión porque así os servirá para verla cuando tengáis tiempo, disponibilidad o cuando os venga bien, ¿de acuerdo? Bueno, pues me presento. Yo soy Fran Navarro, Francisco Navarro, y soy el profesor de imagen y sonido. Entonces, nada, doy esta asignatura y también otras de tecnología industrial. Y bueno, pues nada, yo espero que os guste y estoy seguro que os va a gustar la asignatura porque es muy dinámica y se generan muchos productos y se hacen, ya que aprovechando el tema de que la metodología es por tareas, pues aparte se van creando distintos tipos de productos que la verdad que está muy bien porque desarrolláis mucho vuestra invención. Bueno, lo primero que os quería comentar, que estoy seguro que lo sabéis, como os he puesto en el mensaje de bienvenida, que es una asignatura que se imparte por tareas. Luego, lo que vamos a hacer a lo largo del curso, como bien podréis ver en los criterios que os he puesto en el aula virtual, que os lo voy a compartir ahora. Venga, ahora lo estoy compartiendo. Como podéis ver aquí, en los criterios, pues la asignatura va a tener la siguiente metodología, es evaluación por tareas. Luego, quiere decir que en cada evaluación habrá unas tareas que se deben hacer y enviar en un espacio de tiempo delimitado. Y posteriormente se califican estas tareas. Finalmente, tenéis una prueba de validación, que es la que nos sirve para comprobar que sois vosotros los que habéis hecho estas tareas. Esta prueba lo que nos da es el apto o el no apto, ¿vale? Porque considero bueno, que la prueba igual no ha reflejado que sois vosotros los autores de las tareas. Pero la nota viene dada por la suma de las calificaciones de las tareas. Y la nota mínima para estas tareas tiene que ser un 5 o un 50, ya te las cuento sobre 100, ¿vale? ¿Y qué es lo que pasa entonces si no llegáis a ese 5 que pongo aquí? Pues lo que pasa es que yo la tarea os la devolveré, os daré un tiempo prudencial para rehacerla, os diré los puntos que hay que mejorar o que no están bien y la tenéis que volver a, ¿vale? Para volver a corregirla hasta llegar al menos a ese 5 o a ese 50. Luego, lógicamente, si todas las tareas de la primera evaluación, las 5 tareas que tengáis, tenéis al menos un 5, pues la nota que os va a salir es aprobado, ¿vale? Siempre con la condición de esa prueba de validación, que es la que nos dirá si es apto o no apto las tareas que habéis entregado respecto a la autoría, respecto a quién ha hecho esas tareas. Bueno, pues ya sabéis cómo la nota sale únicamente de las tareas y esta prueba de validación nos da el apto o no apto. Bueno, casuísticas que pueden pasar. ¿Qué es lo que pasa si es que llegáis a la prueba de validación y resulta que solo habéis hecho 3 tareas, pues por cuestiones que se pueden dar de trabajo, de enfermedad, lo que sea? Pues bueno, no pasa nada. Tendréis luego la recuperación donde ese trabajo de las 3 tareas aprobadas no se pierde y únicamente tendréis que presentarme las otras 2 tareas que os faltan, ¿vale? En el examen de recuperación podéis presentaros, si habéis entregado las tareas y os habré puesto la nota y esa nota es 9,5, podéis presentar a la prueba de validación. ¿De acuerdo? Eh, Así vamos a funcionar. Si resulta, por ejemplo, que os matriculáis más tarde, que puede pasar, y no habéis hecho las de la primera y pasáis a las de la segunda evaluación, pues lógicamente, perdonad, porque es que aquí hace mucho calor. O abro, o Si os incorporáis más tarde y, por ejemplo, la primera evaluación no la habéis realizado, pues podréis acabar primero la segunda evaluación, hacer la prueba de validación de esa segunda evaluación y ya posteriormente acabar las de la primera, os daré feedback, retroalimentación sobre el trabajo que habéis realizado y pasaremos la prueba de validación de esa primera evaluación, ¿vale? Luego esta es la forma de trabajo por tareas. Eso no quiere decir, como bien os pongo aquí, que si no queréis seguir esta metodología, siempre tendréis derecho a hacer la prueba final ordinaria y extraordinaria, ¿eh? Por cualquier circunstancia. Oye, no, yo es que me quiero presentar al final del examen. Bueno, tienes la opción, pero ya os digo que no es lo recomendable por lo que vais a aprender y por luego también el trabajo final de estudiar todo un examen de asignaturas. No creo que sea lo más conveniente, pero esa opción de presentarse al examen final en junio, ordinario o extraordinario julio, pues no,
no habría ningún problema. Las fechas no están claras en ese punto, ¿vale? Bueno, pues ahora os quiero mostrar un poco lo que es la estructura del aula virtual. He intentado que no haya demasiada información para que no os moleste. Así después de lo que es el horario, donde podéis encontrar las TCs, que son las tutorías síncronas, estas que estamos haciendo por videoconferencia, ya que ahora ya todo es a distancia, que las tenemos aquí, el lunes a esta hora, 4:55, y el jueves a las 9 de la mañana. Pues luego tenemos las tutorías individuales, en las cuales podéis concertar una cita fácilmente mediante mi correo electrónico, que lo tenéis aquí, ¿vale? Me pedís una tutoría individual y yo, pues, si no tengo ninguna otra reserva, pues os la concedo y atiendo vuestras dudas de manera individual, ¿vale? Ahí tenéis las diferentes horas y luego una tutoría colectiva que se repetirá el jueves, esta misma que estoy haciendo ahora, pues el jueves a las 9 de la mañana. Lógicamente, yo el jueves a las 9 de la mañana estaré, pero si resulta que como hoy no se ha conectado nadie a la tutoría síncrona, pues no voy a volver a grabar lo mismo. Esta grabación nos servirá como inicio de lo que es, el curso. ¿Vale? Bueno, pues ya vemos un poco lo que es el horario. Las fechas no están actualizadas, tengo que actualizar las de los exámenes. Tenemos tiempo todavía para cuando nos comuniquen las distintas fechas y luego los criterios que ya los hemos visto. Y aquí tenéis mi correo electrónico de cuenta. Por lo que vamos a encontrar después en el aula virtual, que son los avisos de la asignatura, que es donde os pongo yo, pues, por ejemplo, cada vez que se abre una tarea o si hay algún acontecimiento importante dentro de lo que son, no sé, los ítems de las tareas que debéis tener en cuenta, pues si hay algo que creo que es interesante dentro de lo que es el entorno de la asignatura de imagen y sonido. Vale, pues aquí tenemos los avisos y por ahora tenemos solo un mensaje, que es el que os he enviado del inicio de curso. Vamos a ver este mensaje, que no es que os dé mucha información que no sepáis ya, pero os digo, bueno, qué sé yo, y luego os digo un elemento también importante como es el foro de dudas de la asignatura. Si aunque estéis viendo este vídeo, pero os quedan algunas dudas sobre cómo funciona, pues aquí tenéis ese foro de dudas con su enlace donde podéis consultar o preguntar cualquier duda y yo os lo contesto lo antes posible. Y también normalmente antes de empezar la tarea os diré de cuándo a cuándo tenéis de tiempo para realizar la tarea. Veis aquí que os pongo hasta el próximo 10 de octubre podéis entregar la tarea. Ahora os explicaré dónde la podéis entregar. Y también os digo que por ahora podéis ir completando la prueba inicial. ¿Qué es esa prueba inicial? Pues es un cuestionario muy sencillo donde me gusta pues sondear un poco si estáis familiarizados con algunos aspectos relacionados con la asignatura, que no pasa nada, si no estáis familiarizados, es una asignatura nueva y perfectamente se puede partir de cero, ¿vale? Entonces solo quiero con este pequeño cuestionario ver un poco lo que sabéis y así adapto también un poco lo que os pido a lo que me enseñáis en esa prueba inicial. Bueno, y luego también os recuerdo, pues eso, que todos los lunes hasta ahora tenemos una tutoría síncrona y también los jueves de 9 a 9:55. Ya luego os hablo que en el bloque de la tarea 1 encontraréis el enlace para conectaros a la tutoría síncrona. Pues vamos a ver ese bloque de la tarea 1 y así también vemos la estructura que va a tener siempre el curso. Y podéis pensar, uff, aquí faltan muchas cosas porque solo tenemos hasta la semana 1 y pone aquí restringido. ¿Por qué restringido? Pues lo único que quiero es que me hagáis esta prueba inicial, ¿vale? Ya os digo que no temáis porque no va a aportar ninguna nota, simplemente es para ver un poco lo que sabéis y lo que no. Y una vez ya me hagáis esta prueba inicial, ya se os abrirá todo este bloque de la semana 1 y 2. Trabajaremos así, El resto de bloques los tengo configurados, aunque de las tareas voy cambiando alguna cosa, pero digamos que lo vais a ir viendo conforme vayan pasando las semanas, veréis los distintos bloques. Y los pondré de forma que el bloque actual, por ejemplo, ahora estamos en la semana del 27 al 10 de octubre, pero cuando sea el día 11 de octubre que pasaremos a la tarea 2, la tarea que esté, digamos, actualmente en marcha, en funcionamiento, pasará a la parte de arriba. ¿Por qué? Porque ahora, pues bueno, solo tenemos una semana y parece que no molesta, no es muy largo, pero conforme vayan pasando las semanas, se vayan actualizando tareas,
veréis cómo habrá que ir bajando, haciendo scrolling y bajando. Eso al final resulta muy pesado. Queremos ver la información actual de forma actualizada y, si es posible, la parte de arriba. Yo creo que es mucho mejor. Luego siempre lo encontraréis, después de los foros de asignaturas, encontraréis, primero que nada, la tarea vigente dentro de lo que es el curso. Luego, cuando pase, pues ya sí que pasará a la parte de abajo, cuando pase a otra tarea, a otra semana, ¿no? Pero mientras estará ahí colocado, ¿vale? Pues bueno, ya os estoy dando pistas. Así está estructurado el curso y diseñado. Hay ciertas cosas restringidas que hasta que no hagáis lo que se os pide anteriormente, pues no podréis ver el resto de contenidos. Con lo cual, yo os animo a que ya os centréis en hacer la prueba inicial de imágenes. Bueno, pero como yo soy el profe, pues esto no lo tengo restringido. Entonces voy a volver a mi rol normal de profesor y vamos a ver en qué consiste o lo que os encontráis en un bloque típico de una tarea de imagen y sonido. Bueno, pues lo tenemos. Lo que vais a encontrar primero que nada es el título y esta tarea es recursos expresivos en producciones audiovisuales y tiene diferentes apartados. Primero, la tarea. Digamos que al trabajar con esta metodología, digamos, el centro o el núcleo de nuestro trabajo, de nuestro aprendizaje, no es los contenidos que podéis ver, que los tenemos aquí más abajo, los contenidos de la unidad, sino que es la tarea con lo que se os pide la tarea. Ya veréis que hay cosas en la tarea que, que, que están en los contenidos, pero que no se pide la tarea, pues porque considero que no están. ¿Bien? Entonces, yo os recomiendo que siempre os centréis en lo que se os pide la tarea. No está mal pegarle un vistazo a todo el tema, que es importante también, pero ya que tenemos un poco ahí un objetivo que es realizar nuestra tarea, pues os podéis centrar perfectamente en lo que se pide, ¿vale? Y sí que primero hacer una leída de lo de más o menos de los contenidos relacionados y luego ya centrarse en la tarea, ¿vale? Pero bueno, vamos a ver la tarea. Entonces, todas las tareas van a tener este formato. Yo quiero que se abra en una ventana nueva, entonces, aunque estemos aquí grabando, con el directo lo voy a cambiar porque no me gusta cómo sale así, ¿eh? A mí siempre me gusta que aparezca en una ventana emergente. Pues lo cambiamos y volvemos a realizar lo que quería, que es darle a tarea 1, primera evaluación, y ahora sí que se nos abre en una ventana emergente, ¿eh? Así siempre tenéis vuestro menú de lo que es el curso y en la ventana emergente la tarea. Pues bueno, este es el formato que va a tener. A falta de que cambiemos igual la plantilla, o sea, este fondo verde y algunas otras cosas que pensamos que se pueden mejorar, pues por ahora van a ser así, digamos, el aspecto de ese fondo, ¿vale? Y siempre vais a encontrar de qué trata la tarea, donde en esta primera tarea vamos a conocer diferentes géneros audiovisuales y cinematográficos y también aprender a hacer un análisis fílmico de una película, que es el análisis fílmico. Algunos ya lo sabréis, pero ahora luego veremos qué elementos importantes tiene este análisis. Y también encontremos qué contenidos consultar, pues la unidad, el tema vigente que tenemos para esta primera tarea y que en algunos casos se repite en varias. Bueno, siguiente apartado. Para comenzar, ¿qué es lo que vais a aprender con esta tarea? Pues ahí os explico los diferentes eh, eh, aspectos, los diferentes objetivos que se logran, que se pueden conseguir al realizar esta tarea. Luego vais a conseguir identificar las tipologías de géneros audiovisuales y cinematográficos. Perdonad, pero es que hace una calor no sé, de muerte aquí. También qué intención comunicativa tienen y esos códigos expresivos que se emplean en la realización de productos audiovisuales. Vais a aprender a conocer las características de la imagen, bien sea fija o bien sea móvil, sus cualidades plásticas funcionales o las diferentes técnicas en composiciones fotográficas y de productos audiovisuales. Vais a aprender a valorar consecuencias comunicativas de la utilización de los distintos encuadres que se pueden utilizar en productos audiovisuales y en fotografía. Y luego también a relacionar el valor expresivo y comunicativo de los conceptos espaciales de la imagen, ¿eh? Como lo que es el campo, fuera del campo,
movimientos internos y externos dentro de los planos, ¿vale? Todo eso lo veremos más tarde. Y luego, ¿qué se va a valorar? Pues aquí tenéis, y también es un elemento clave dentro de vuestra tarea y muy, muy importante, ¿no? Diría el que más, porque se os dice qué se valora y cómo que cuenta cada apartado de la tarea. Y luego también se os dice qué es lo que hay que hacer para conseguir la máxima nota, ¿vale? Luego ya sabéis que si hacéis una presentación, en este caso, porque luego más adelante yo creo que esto ya sois mayores y seguro que vais a entregar unos productos de calidad y bien ordenados. Pero si hay una limpieza en el documento, corrección gramatical, ortográfica, claridad expositiva y la coherencia de la argumentación está clara, pues la nota máxima está pasado, ¿eh? Que serán 10 puntos. Luego ya nos metemos en lo que es la propia tarea. Si vemos que el tamaño o el tipo de plano es el que toca en cada caso, pues hasta 10 puntos. Si la angulación vertical y horizontal de la cámara también es la que toca, 10 puntos. Movimientos de cámara, 15 más. Y si la composición es la adecuada, tipo de composición y las reglas de oro, que ya veremos, eso parte del tema lo explicaré en la siguiente tutoría síncrona, ¿vale? Pues eso contará 25 puntos. Si vemos la suma de todo no nos da 100, sino que nos da 30, en total 70. ¿Por qué 70? Porque aquí hablo únicamente de la actividad. La actividad 1 y 2 se realizan en la misma aula virtual, como podemos ver aquí. Tenemos aquí la actividad 1 y la actividad 2. Ahora veremos de qué trata. Luego esta rúbrica, en este caso es solo para la actividad 3, estos dos apartados no les pongo rúbrica porque no es un cuestionario de autovaloración, o sea que se va a calcular solo la nota que saquéis. Y luego una actividad 1 donde quiero que me habléis de vuestras series o películas preferidas, ¿vale? Este cuestionario es fácil, no es que sea muy difícil, pero tiene una pequeña trampita, ya que tenéis que sacar una buena nota, me parece que es un 8 para poder pasar a la actividad 3, ¿eh? Que la tenemos aquí. Para poder entregar la actividad 3 tenéis al menos que tener un 8. ¿Qué quiere decir? Que habéis asumido, habéis asimilado los contenidos que se plasman en este cuestionario para poder hacer vuestra actividad 3, ¿vale? Vale, y eso lo vemos ya en la siguiente parte. Aquí tenemos una insignia que normalmente toda la asignatura está diseñada con insignias, que si lográis pasar una tarea, vamos a empezar por ahí, por pasar una tarea. Se os otorga esa insignia que dice, bravo, has pasado la tarea 1 de imagen y sonido, al superar con un 5. Seguramente en otras tareas iremos subiendo un poco más el nivel y no se os pedirá un 5, sino un 6, o un 50, un 60, o un 70, ¿vale? Pero para empezar con un 5 ya os damos la insignia. Bueno, esto es un poco... Y ya vemos la descripción de la tarea. Este esquema se va a repetir, este tipo de esquema, en todas las tareas, ¿vale? Pues aquí tenemos la descripción de la tarea. Normalmente, no, esta descripción que hago de la tarea suele ser bastante detallada. Y yo creo que es importante porque se os va a facilitar luego que podáis resolver la tarea, ¿vale? Pues aquí os digo, la actividad miniseries y películas. Pues en esta primera actividad tenéis que abrir un hilo en el foro de la aula virtual, que lo tenemos aquí, ¿vale? Y ahí tenéis que decirme, pues, alguna serie, película que hayáis visto recientemente y que os haya gustado, ¿vale? Aquí os lo vuelvo a explicar. Oye, ¿y cómo se abre eso de abrir un hilo de un foro? ¿Eso cómo se hace? Pues aquí os lo pongo también, ¿eh? Si ya habéis estudiado anteriormente era Moodle, pero Aule es un subcedáneo de Moodle. O sea, que es muy sencillito, ¿vale? De todas formas os explico, ¿eh? Aquí cómo lo tenéis que hacer. Y luego, cuando también tenéis que responder a alguna aportación de vuestros compañeros, entonces siempre digo que con el máximo respeto. ¿Qué quiere decir? Yo os pido que de las aportaciones de vuestros compañeros que resaltéis algún aspecto positivo de su lección. Vamos a suponer, bueno, una serie. El, cualquier serie que os haya cuento de la criada, por ejemplo, que os ha gustado mucho, lo habéis ahí, y algún compañero lo ha puesto, pues resaltar algún aspecto positivo que os parezca de su comentario o de la serie en cuestión, ¿vale?
Pues entonces aquí os digo cómo tenéis que hacer para abrir un hilo en el foro. Aquí tenéis los pasos y cuando hayáis publicado vuestro mensaje ya podéis responder a un compañero. Y la forma de responder también os lo pongo. ¿Vale? Es muy sencillo. Pues volvemos a donde estábamos. Luego paséis al cuestionario de análisis fílmico, la segunda actividad. Y aquí vamos a practicar los elementos más importantes a tener en cuenta cuando se hace un análisis de planos. ¿Vale? Esta actividad nos sirve de calentamiento para la siguiente, donde ya vosotros tenéis que hacer el análisis fílmico. ¿Vale? Entonces aquí en el cuestionario vais a ver cómo tenéis que diferenciar los diferentes tipos de planos. Todo eso viene en los contenidos, lo veremos. Las angulaciones, los movimientos de cámara y los tipos de composición. Igual os suena un poco raro eso, pero ahora veremos dónde podéis consultar. Y finalmente tenéis que hacer la actividad 3, esa que vale un 70%, un análisis de un fragmento fílmico, ¿vale? Entonces, a partir de una película y de un trozo de película pequeñito, porque antes pedía más planos, pero para empezar el curso yo creo que vamos a empezar con menos planos y elegir una película que os guste. Tenéis que elegir 5 planos que penséis que son interesantes y por favor intentad que no sea todo el mismo plano, que no sea todo un primer plano de un personaje usando cámara, porque entonces no voy a poder ver si todos los aspectos del análisis de un fragmento fílmico lo domináis, ¿vale? Pues bueno, ahí tenéis que, bueno, primero, las condiciones son, el análisis se entrega en formato de documento de texto, doc o web, así puedo yo rectificar esto. Se pone una introducción indicando título, año, director y género de la película. Sinopsis, ya sabéis lo que es, un breve resumen de qué trata la película escogida. Y el análisis en sí. Esta parte de análisis se hace plano a plano. Luego tenéis que poner en cada, como un título dentro de cada plano, o sea, plano 1, una captura de pantalla del plano que habéis escogido y luego me tenéis que poner tamaño, tipo de plano, ¿vale? En este caso es un plano medio. Esto es un ejemplo, ¿eh? Tipo de angulación de la cámara respecto a la vertical y tipo de angulación respecto a la horizontal. Y luego, finalmente, el movimiento, si es un plano fijo o si tiene cierto movimiento, pues ponerlo, qué tipos de movimiento realiza la cámara. Ya veréis que hay travelings, hay de in, zoom out, ¿vale? Paneos, eso lo veréis en la parte de código. Y luego la composición, es un apartado muy importante dentro del análisis fílmico y entonces tenéis que ver ahí esas líneas de composición, si se presentan en diagonal, en vertical, en horizontal, son cíclicas y que aportan a esa imagen que estamos viendo. Luego también hay unas reglas de oro que debéis tener en cuenta en el análisis, tanto fílmico como fotográfico. La ley del horizonte, la ley de tercios y luego finalmente la ley de la mirada, que aquí en esta misma imagen podemos ver cómo se cumpliría esa ley de la mirada, ya que queda un espacio con huecos, ahí está mirando a alguien o a algo. ¿Vale? Entonces nos da una información de que ahí hay algo o hay algo seguramente. ¿Vale? Por eso lo veremos, cómo podemos aprender a distinguir. Normalmente, cuando se cumple esta ley de la mirada, no te está mirando de frente, no se cumple. Siempre queda un espacio que le da un aire, que se llama aire, donde puede respirar el personaje entre uno y otro, y diríamos que se cumple esa ley. Pero todo esto, ¿dónde lo podemos ver? Pues lo podemos ver en nuestros contenidos. ¿Y dónde tenemos los contenidos? Pues hay otro apartado que ayuda para la tarea, que es muy importante también, porque ahí intento todavía facilitaros más los contenidos que tenéis que mirar dentro del tema. Y así os digo que para la actividad 1 mira los géneros cinematográficos, no hace falta más, por si, bueno, dentro de la serie o la peli queréis ubicarlo, dentro de qué género estaría. Y luego para la 2 pues los apartados 2, 3 y 4 de recursos expresivos en producciones audiovisuales, igual que la actividad 3. Antes de cambiar, me gustaría pasar a la entrega. ¿Vale? ¿Cómo entregáis la tarea? Os he dicho que era un documento editable. Puede ser en Doc o en ODT, o sea, trabajar con el Word, trabajar con LibreOffice, con cualquier editor de texto. Pero sí que es importante que luego la nombréis así, ¿vale? Apellido 1, barra baja, apellido 2, barra baja nombre, barra baja IMS, que quiere decir siglas de imagen y sonido, barra baja 1 EVA, primera evaluación, y barra baja T1, sería la tarea. ¿Eh?
Y ahora vamos a suponer que ya la tenéis y ¿qué hacéis con esta tarea? Pues lo que tenéis que hacer, a ver, lo que tenéis que hacer cuando ya la tenéis preparada para entregármela, ya sabéis que la actividad 1 y 2 la hacéis ahí, pero luego tendréis esto, entrega de actividad 3, ¿vale? Pues esta actividad 3 me la tendréis, aquí os aparecerá un recuadro donde la podéis enviar, ¿vale? Y aquí os pongo, aquí debes subir el archivo con el análisis clínico. Aquí la podéis enviar y veréis que hay bajo un icono que yo aquí no porque lo tengo con el profesor, ¿vale? Donde pondrá entregar. Siempre daros cuenta que al final la habéis entregado, ¿eh? Importante. Bueno, y luego los contenidos, ¿dónde los miramos? Pues muy bien, ahora vamos a ver esos contenidos que nos van a servir para realizar el análisis clínico y incluso el cuestionario también, ¿dónde los podemos ver? Pues lo tenemos aquí en contenidos de la unidad. Y en este caso la unidad 1, recursos expresivos en producciones audiovisuales. Y aquí tenéis lo que os decía, que para hacer el cuestionario y la actividad 3 tenéis que consultar características de la imagen fija y móvil, imagen en movimiento, imagen fija, la composición, donde se nos divide principalmente en los distintos tipos de composición y las reglas de oro. Tipos de composición que tenéis que aportar, es información que tenéis que aportar cuando analicéis un libro. Composiciones horizontales, pues, ¿qué nos aporta esta composición horizontal? Normalmente nos aporta sensación de equilibrio, calma, paz, quietud. Esto tenéis que expresarlo. Cuando me hagáis el análisis de una imagen que habéis escogido vosotros y veis que hay una composición horizontal, no os quedéis ahí, en que tiene composición horizontal. Razonadme por qué. ¿eh? Entonces me tenéis que razonar eso, si es verdad que transmite una sensación de equilibrio, de quietud, de tranquilidad, ¿vale? O si es vertical, pues la composición también, ¿qué es lo que transmite? Me lo decís, ¿vale? Y aquí tenéis las distintas opciones. Y luego tenemos distintas reglas de oro que se pueden dar, ¿eh? No quiere decir que se den siempre en, en, en los planos que escojáis. Pues aquí tenéis regla de tercio, del horizonte y la ley de la mirada o del espacio activo, donde también cuando lo abráis podréis ver en qué consiste cada uno. La regla de tercio se nos cumplirá si, digamos, el personaje que nos interesa o que sobre el cual eh, estamos haciendo ese análisis se encuentra en uno de estos 4 puntos que nos dividen el plano. Pues si se encuentra aquí en el centro, no se cumple la regla de los tercios. ¿eh? Si se encuentra aquí, no se cumple. Es si se encuentra más o menos en estos 4 planos que nos delimitan, digamos, la parte central de nuestro plano. Entonces se cumpliría. Y tendréis que decir que se cumple. ¿Vale? ¿eh? Lo mismo creo que veáis para la ley del horizonte, aquí tenéis un ejemplo, o la ley de la mirada o del espacio. ¿Vale? Cuando se cumplan los planos que analicéis, pues lo ponéis. Si no, no. Bueno, y aún así tenemos muchas otras cosas que mirar, como son las diferencias entre secuencias de toma y plano, angulaciones, movimientos de cámara, que esto os voy a dejar tiempo para que lo miréis vosotros con tranquilidad. Estos apartados que no he tocado por ahora, los tocaré en más profundidad en la próxima tutoría síncrona, que será, si no me equivoco, el próximo jueves, a las 9. ¿Vale? Entonces, como no quiero soltar más rollo para no tener aquí un vídeo de 1 hora grabado que sea infumable, y hasta aquí yo creo que vamos bien. Podéis empezar a familiarizaros con el aula virtual, podéis hacer el cuestionario inicial, podéis hacer la primera actividad del foro muy sencilla de decir una serie que os gusta, porque os gusta, que encontréis interesante. Podéis contestar a un compañero cuando hayáis hecho vuestra aportación respecto a sus gustos fílmicos y podéis ir intentando hacer el cuestionario siempre mirando un poco ya la parte de la teoría. ¿Tendréis dudas? No pasa nada, aún queda bastante tiempo. ¿eh? El jueves hablaré un poco más sobre el resto de contenidos del tema y cualquier duda que tengáis, pues aquí tenemos por una parte, si es respecto al funcionamiento del curso, en este foro. Si es respecto a la tarea en sí,
tendréis también el foro de dudas de cada una de las tareas, en este caso de la tarea 1. Me ponéis ahí la duda que tenéis y yo lo más rápido que pueda os contesto y intento ayudaros para que podáis seguir adelante. ¿De acuerdo? Pues bueno, os voy a dejar aquí que si no se hace muy pesado una hora aquí una persona. ¿De acuerdo? Pesado también sobre todo para vosotros, para que veáis el vídeo. Así que vuelvo al principio. Eh, muchas gracias a todos los que os habéis matriculado de imagen y sonido. Yo creo que os va a gustar la asignatura y que aparte de lo que es estudiar, más que estudiar, sobre todo vais a aprender y también lo vais a pasar bien. Espero sabiendo analizar en más profundidad, en este caso, por ejemplo, las películas, el análisis fílmico nos va a ayudar a ver el cine de una forma, desde una perspectiva un poco distinta. Así que nada más. Pues lo dejamos aquí y ya os digo, después seguimos y profundizo un poco más en otros aspectos. Voy a dejar de compartir la pantalla y detengo la grabación. Como os decía, animo, estoy seguro que os va a gustar. Cualquier duda me la preguntáis en el foro de dudas y os la contesto y así esa respuesta puede servir, aparte de para quien la pregunta, para vuestros compañeros o compañeras. Un saludo, empezamos en imagen y sonido. Hasta luego.